Yes, sir. It does not make sense that one day can take away problems of 6 days. But because we serve a God that is mighty, because we serve a God without competition, He gave us a day, gave Satan 6 days, but we still find ourselves victorious. When no man is found in a gap, then who is filling the gap? I greet the church once more in the wonderful name of my personal Savior. Amen. Maybe you found yourself not being worthy of standing in the gap. But allow me to say today that you are worthy of standing in the gap. It is good that when we stand in such platforms, that is banovalo. This is not a place where we boast. It's not a place where we showcase the talent that God has. So when fear kicks in, it's a sign that God wants you to come down so that He can ascend. So this morning I'll ask for the Holy Spirit to be amongst us. We are in the book of Chronicles. The second book of Chronicles, it is chapter 20. We will be reading just one verse. And it reads as follows. You will not need to fight this battle. Stand firm, hold your position, and see the salvation of the Lord on your behalf. O Judah and Jerusalem, do not be afraid, do not be dismayed. Tomorrow go down against them, and the Lord will be with you. Le yanamhlanje asiyo yini. Zimiseni nime nilobone usindiso luka Yehova onani. Mayuda neYerusalem musani ukoyika, musani ukuqiphika umbilini. Phumani ngomso nibahlangabeze
uyehova una. May we close our eyes. May the words of the mouth, the meditations of the heart be acceptable, dear Lord, in your sight. Amen. The book of 2 Chronicles, God uses King Jehoshaphat as an example. Le ncwadi yezikronike uThixo usebenzisa ukumkani uJehoshaphat. He takes the man that is willing to be used by God. Uthatha indoda evumayo ukusetyenziswa nguThixo. A man who is good in military exercises. Le ndoda yayigood ifumana trainings eziphucukileyo zasemkhosini. A man that was physically strong. Le ndoda yayistrongo ngokwasenyameni. This man was a man that obeyed God. Yayindoda le eyayimhlonela imthobela uThixo. But as you start the chapter, Njengoba uqala isahluko, the Bible says 3 nations are getting up on one. ithi inhlanga ezintathu zahlangana. It is near the village of En-Gedi. Kwakulapho ke ezantsi entini yase-Egedi. Jerusalem and Judah is on the eastern side. iJerusalem kwakunye neJuda ilapha Moabites are on the northern side of the Dead Sea. yona ke They are on the northern side of the Dead Sea. ngale kwalicala lasemantla ke lwe-Dead Sea. The Ammonites are on the eastern side. Ama-Amoni ayaphuma kweli cala lase-East. But God chose the 3 nations uThixo ukhethe ezintlanga to zintathu. drive them in one direction. Wazikhokelela kwindawo enye. But the Bible then says iBhayibhile iqhubekeka ithi that when Jehoshaphat was told that there is 3 nations coming, ngexesha uJehoshaphat wayexelelwa ngezi ntlanga he zintathu did not use his strategics. zangasebenzisa indlela He did not call his generals. zangabiza abaphathi He bemikhosi did not call a committee to discuss how they will fight the war. zangabizeke ikomiti athi But masixoxeni. instead, my Bible says iBhayibhile imasithi Jehoshaphat went into the courtyard. iBhayibhile uJehoshaphat iye wathi waya He ezintandelezweni called Jerusalem wayebiza yonke iJerusalem kwakunye and noJuda said, "Let us pray." wathi masithandaze. It is crucial that for a leader, Kubalulekile for it inkokheli, is crucial that for a man, kubalulekile for indoda, irregardless of the status, nokuba imeko yayo irregardless of the wealth, nokuba ityebe when an kangakanani, enemy comes your way, akufika utshabe go endleleni, on your knees. yiya ube God madodana, is looking for such a man ikujonga who amadoda does not rely on their self, angaxhomekekanga but rather kwiziko put God first. abeke uThixo kuqala. Jehoshaphat goes to the courtyard uJehoshaphat uya entandelezweni, because the God is there. abizeke abandoda Because kaThixo, the presence of God is abeze there. ubukho For bukaThixo. a man that does not have God in him Kubantu abangenaThixo kubo is not a true man. ayondoda ke leyo. The Bible says iBhayibhile ithi when they were in the courtyard, xa belapha entendelezweni they started praying. baqalisa ukuthandaza, They started praying. baqalisa ukuthandaza. Jehoshaphat took away strategics. uJehoshaphat wathatha zonke ingcebo neplans zakhe benazo And put it aside. wazibeka ecaleni. And the Bible then says iBhayibhile ithi an instruction came. kwafika umyalelo. This was the answer of Le God. yayimpendulo kaThixo. A prophet comes to send a message. Kufika umprofeti ezisa oludaba lalomyalezo. He says to King Jehoshaphat, Uthi kukumkani uJehoshaphat, listen, mamela, tell your soldiers to put their swords away. khawuxelele amajoni akho abeke amakrele. The second thing, Into yesibini, although that there is war coming, nangona kukho imfazwe ezayo, you will not have to fight. nina You will akuzodinge not kokuba nilwe. have to fight. Nizokulwa. I'm here to present a God
ndilapha ke ndizisa uThixo that as men, when we find ourselves fearing the gap, othi njengamadoda xa sisoyika ke ukuba sivanye sometimes the gap just needs to be filled. maxa wambi ezi zikhewu zidinga Sometimes the gap just needs you to be on your knees. eli thuba lidinga wena okokusemadolweni. God looks for a man to just stand in the gap. uThixo udinga indoda The prophet says, Jehoshaphat, you will not fight today. uthi la profeti awuzolwa namhlanje. You are required to do one thing, wena kufuneka kwaba wenze into enye and that is to stand firm. ukuma. Someone who is standing firm umntu ke omileyo is someone that is sure that even when they are pushed, umntu aqinisekileyo kokuba they will not be pushed over. akazoba ngumntu owa. Is the church standing firm ingane ibandla limile when the church is shaken? xa ibandla lishukunyiswa. God is saying stand firm. uThixo uthi yimani nomelele. Jehoshaphat says in his prayer, uthi uJehoshaphat emthandazweni wakhe it is 3 nations. zezi zizwe zintathu I do not have the capacity andinawo amandla to defeat these nations. okokuba mna ndizoyise. But the funny thing is that God, eyona nto ingaqhelekanga yile yokuba uThixo because he does not want us to fight, ngenxa yokokuba engafuni silwe he drives the enemy in one position. ulithatha utshaba aliphushele kwindawo enye. He takes the Ammonites, uthatha ama-amoni, he takes the Moabites, abathatha amamowabi, he takes the Meunites, abathathe ke namameyonayo and takes them through the valley of athi Tapua. mawaze kule ntili yasetakuwa. If you check the name Engedi, ubujonga igama elithi it Engedi means a place of refuge. ithi ke yindawo If yokusalela. you check the word Tepuah, ubujonga eli gama it lithi Takuwa means to be strong. lithi ke ukomelela. God was saying to Judah, uThixo I'm wayezithi placing you in a place of ndibeka refuge. kwindawo yokusabela. You have to be strong. ngenxa yoko The qinane. enemy might seem to be winning. wathaba lungazibona ngathi All you have to be is to be strong. into enedinga ukuyenza kuqina nomelele. The enemy comes in one direction, olutshaba luza luvela kwicala elinye and they come from the southern towards the eastern. baza kweli cala lasemantla besiya ngaseeast. Geographically, the terrain is bad. ngokwa-geographical okanye It is a rocky place yayindawu eyayimbi and it's an uphill position. yayindawo eyanyuka. And God took the enemy through that position. uthixo uthatha utshaba ke uphumele. You see, when Jehoshaphat was praying, ngexesha uJehoshaphat he was wayephaa saying, I will use mathematics. wayesithi ndizazisebenzisa He says, Lord, I do not have the answer. bazi andinazi impendulo. If you know pure math, okokuba uyazazi when you're looking for X, xa ujonga ke you might not have the answer. ungangabi nayo But what is impendulo. important it is the equation. Kwenta nto ibalulekileyo. When you are a man, you should always have an equation to an answer. When you are a man, have an equation for an answer. uyindoda solo kuna-equation kuyo ke impendulo. Jehoshaphat had an equation. uJehoshaphat wayenayo. That is all that mattered. yoloo nto kukonke kubalulekileyo. The enemy came from the south olu tshaba luzapha ngasemantla towards Tapua. lusiza ngasetakuwa. As the enemy was advancing, luthi xa lusiza lusondela the Bible says, ibhayibhile ithi the prophet said to the soldiers, umprofeti wathi kumajoni, put away your swords and armor. bekani ke izikrweqe zenu kwakunye namakrele. Bring the choirs. khaniziseni ikwayara. If you read the history of Israelites, uba uyayifunda imbali kaSirayeli they don't sing songs of worship before babengavumi they fight, ingoma zendumiso phambi but kokuba rather bayefazwe. sing it after a victory. babeyicula ke phambi They koloyiso. sing songs of victory after the battle. babecula ingoma zoloyiso emveni The kwetha. song is a sign that they had won. le ngoma yayiluphawu
uphawu lokokuba So God was saying, sing now uthi Thixo songs zingalo of victory. Sing now songs of victory. ngoba kulani ngoku ingoma zoloyiso For the enemy has already been defeated. ngoba kolutshaba seloyisiwe. Be strong. Qinani nomelele Be in the gap. nibe lapho kweli thuba Be consistent in the gap. niyenze lento yokuba sethubeni rhoqo. I heard you, Pejula Izolo. Ndimvile uBhejula izolo In the absence of those who walk with you in good times, kwaba ke bebengekho benu ke bahamba kwakunye nani ngamaxesha alungileyo. what is important, it is the one who stands with you. Into ebalulekileyo nguluhamba nawe naxa ke kukubi. But allow me to say this, Ndivumeleni ndithi namhlanje even though it is Adventist men, nangona iyimini yabantu abangootata, your sermon reminded me of a story. intshumayelo yakho indikhumbuza ngebali. 2 Kings chapter 4. Incwadi yokumkani besibini sisine isahluko. It says Ithi. a woman had lost his husband. Uthi lo mama wayelahlekelwe okanye eswelekelwe ngumyeni wakhe, A man of God, indoda kaThixo. a debt collector came Kufika umuntu ongumboleki imali and said, if you do not pay the debt, athi kulo mama okokuba uhlawuli elityala I will take your boys and make them slaves. inye into enza kuyenza kukuthatha abanyana bakho yobenza amakhobo. Here's a submission. Nansi ke into esiyizisayo, Even though it's Advent, men, nangona iyimini yabantu abangootata, this is not a men's conference. ayonkomfa yabantu abangootata. I'll touch one or two Ndiza kuchaphazela ezimbini nezintathu so that the woman can come back in the house. ukuze nabantu abangomama bangathi sibalahlele The ngapha. Bible says iBhayibhile ithi that as the Bible was introducing this woman, njengokuba iBhayibhile yayizisa lo mama, it spoke about her situation. isixelela ngemeko yakhe. She was unknown for who she is. wayengaziwa okobungubani. But the Bible says after the husband had died, iBhayibhile ithi emveni kokuba the uswele woman stood up lo mama wema and went to a place that is familiar. wakulinda kwindawo A eqhelekileyo, place that the husband used to go. le ndawo umyeni And wayeqhelile that is a place where God's presence is. yile ndawo kubukho Now the question to the men is, umbuzo kumadoda, in your households, do you stand for God? endleni yakho endlini yakho So that even in your absence, ukuze nawe xa ungekho your wife can fill in the gap. nkosikazi wakho ekwazi ukuvinza ithuba. The Bible says iBhayibhile ithi that after the husband has died, emveni kokuba lo myeni eswelekile, the woman stood in the gap for her lo children. mama wama ethubeni for abantwana bakhe. But one thing the Bible notes, Inyaka eyona nto it says that the woman went to a familiar place where she was in iBhayibhile waya kwindawo eqhelekileyo lo mama. Men, take your wives and your family Botata, thathani amakhosikazi kwakunye neentsapho zenu to a place where they can be familiar with God. kwindawo apho banokwazi ukuthi bayiqhele okanye abaqhelane nayo noThixo. That is your duty as a man. Yixanduva lakho njengomntu ongutata. Let me say one thing. Mandibakale into enye, There are men in the church akhona amadoda ebandleni who are alive aphilayo, but are described as the story. but ke achaza ibali. Their introduction is that they are dead, iBhayibhile ithi bafile, but they left the children and women. bashiye abantwana kwakunye But because we serve a living God, ngenxa yokuba sikhonza uThixo the phila. Bible says the woman picked herself up iBhayibhile ithi waziphuthuma lo mama. because the husband went to a familiar place. ngenxa yokuba kalo myeni ebenendawo She went to find a solution. waya kule ndawo yokufumana She did not isisombululo. consult. zange aye okufuna She didn't ask for bones to be thrown. zange ke afuna kokuba kuphoswa Because the foundation of the man ngoba isiseko sendoda was strongly in God. sasiqinile The kuThixo. foundation
man isiseko was to make sure that the man in the house yakuqinisekisa okokuba brings the family together. izisa usapho lwayo kuthina. What are you doing as a man Wenza ntoni njengendoda if your family is not going to God? okokuba usapho lwakho aluyi kuthina? It means you have not filled the gap. Ithi awukhange ubulizalisile ithuba. Fill the gap. Zalisa. I'm here to say to women today, Ndizathi kwabamama if namhlanje. the husbands and the brothers don't fill the gap, abayelo konke abazalwana the Bible says God is looking for men. ibhayibhile ithi uthixo ufuna abantu. You can manipulate the word. Nawe kunakujonga It is ngendlela not ezimbili. looking for a man, Akujongwa sini. but it is looking for men. Kufuna umntu. It is a plural. Lisesininzi. So if the men are absent, Okokuba amadoda stand up as a woman. manje ngomntu ongumama. Go to a place that you are familiar with. Uye kwindawo uthixo seek afuna kuyo. Uyakufuna uthixo. Stand in the gap. Yima ethubeni. The Bible says the woman picked herself up, ibhayibhile ithi wazithwala lo mama waziphuthuma. forgetting that the husband is dead. Walibala okokuba umyeni The uswelekile. most important thing Yena nto ibaluleke kakhulu. was that there is a debt collector coming. Ngoba kwakukho umboleki imali She owayesiye. had to do something about the situation. Kwakufuneka enze into She ngemeko. went to the prophet. Waya kumprofethi. When she gets to the prophet, Wayafika the kumprofethi. prophet asks a question. Umprofethi ubuza umbuzo. How can I help you? Ndingakunceda The ngantoni? woman then says, Lo mama uthi xa I yethe. have a problem. Uthi ndinengxaki. You know your servant Uyayazi umkhonzi that wakho. was day in and day out in the Okokuba church, mihla yonke besihle that was emkhonzweni. working for God, that was working for God, Ebesebenzela uthixo. has passed on. Ukusebenzela kwakho uthixo uyawasweleka. But that is not the issue. Kodwa ayongxaki leyo. The issue is that there is a debt collector. Ingxaki yile yokokuba kukho umboleki imali ozayo. The Bible then says, Ibhayibhile iqhubekeka ithi the prophet asks, the woman, umprofeti ucela lo mama what do you have in your house? okanye uyambuza yintoni nonayo endlini yakho. The prophet was asking one question. Lona mprofeti wayebuza into enye. Look at the versions of the Bible. Jonga kwinguqulelo yakho ebhayibhileni. What the prophet Elisha was saying, Eyona nto umprofeti uElisha ebeyithetha apha. he was asking the woman, what is it that you have Ebebuza kulo mama yintoni na onayo that is of value in your household? enexabiso onayo endlini yakho. What is it that noqala Yintoni tatu loga that you have in your house, onayo endlini yakho even in your absence, onothi sele ungekho that umama unoqala can say, uma kunaqala apho anokuthi this is of value? nali xabiso. The woman then responds and says, Lo mama uthi xa yethetha I have nothing but a jar of oil. uthi andinanto ndina igutyana lenkoli. She considers what she has as useless. Uthi xa yejonga le nto nayo ayibone njengento A engenamsebenzi. writer of a song then says, Umbhali wengoma uthi little is much uthi ke into encinci inkulu when God is in it. xa uthixo ekuyo. Whatever that is little, Nantoni na encinci when it is brought to God, okokuba ithathiwe yaziswa kuthixo it becomes multiplied. iye iphendaphindeke. The Bible says, Ibhayibhile ithi when the man of the house was absent in the gap, xa laa ndoda yayingekho kweli thuba God decided to step in. uthixo wakhetha okokuba ngenelele. The Bible says that the prophet said to the woman, Ibhayibhile ithi wathi lo mprofethi go to your neighbors yiya kubamelwane bakho and go and borrow many goods. uye uyokuboleka izitya ezininzi. Since you have a jar, Ngenxa yento yokokuba ke unomphanda don't go and borrow a jar. hamba uyokuboleka imiphanda. Go and borrow vessels. Hamba uyokuboleka izitya. The woman then goes out, Le ntombazana yaphuma goes to the neighbors, yaya kubamelwane collects the vessels, yaqokelela ezi zitya and comes back to the prophet. yabuya yaza kumprofethi. Note Qaphela that every time the prophet
the woman. ngaxesha lonke umprofeti ethethi The woman goes back to the prophet. noba usoloko buyela Every kumprofeti time God gives you a blessing, ngaxesha lonke uthixo take the blessing back to God. thatha intsikelelo ubuyele kuthixo. The prophet then says to the woman, uthi lo mprofeti kulo mama go inside the house with your boys. ngena endlini yakho nonyana bakho Close the door uvala icala and start pouring the jug uqalise ukugalela eligutyana leoli into the vessels. apha kule miphanda. Note something. Qaphela into, The prophet says to the woman, uthi lo mprofeti kulo mama your duty, it is to pour. uxanduva lwakho kugalela. Don't count the vessels. Sukuzibala imiphanda. Your duty, it is to pour into the vessels. Uxanduva lakho kukugalela. The Bible says after the woman had closed the door, Bible ithi emveni kokuba livalile isango she started pouring into the vessels. waqalisa ukugalela kule miphanda. The little effort that we put in, Lo mgudu umncinci wawusebenzisayo kanye wawugalela combined with divine intervention, xa udityanisiwe nobungcwele bokungenelela kukaThixo becomes a multiplication. uye uphindaphindeke. Your duty is to Uxanduva pour. lakho kukugalela. On the other side, Kwelinye icala God's duty is to make sure that the oil does not run out. uThixo kwelakhe icala kuqinisekisa okokuba ioli ayipheli. The Bible says iBhayibhile ithi the woman poured wagalela and lo mama poured wagalela and poured wagalela until she got to the last vessel. wade wofikelela kumphanda wokugqibela. But because her duty was to pour, Ngoba ke uxanduva lakhe yayikugalela she did not notice that the vessels were running. khangaqaphela okokuba ke imiphanda izele yonke She yaphela. then replies, or rather says to the son, Uyaphendula ke ngoku okanye athi ke kuye she says to her son, uthi kwenyana bakhe bring me another vessel. ndiziseni omnye umphanda. Bring me another vessel. Ngexesha egalela umane sithi zisana omnye umphanda. And she realized that the vessels were finished. Uthi akubona okokuba imiphanda iphelile. God's blessing, Intsikelelo kaThixo, or rather God's capacity to give, amandla kaThixo okunika is directly proportional iyalingana twatse with the capacity of receiving. namandla esinawo okukhongozela. So God's limitation, uThixo enanti nqamlayo, God's limitation enanti nqamlayo uThixo is hindered by our ability to receive. ithintelwa ke ngamandla esinawo okukhongozela. God is not limited. uThixo ke akanakulinganisela. There is no barrier to stop God, Akukho nto inokumnqamla okanye umnqanda uThixo, but our capacity to receive kodwa amandla ethu okwamkela okanye okukhongozela is directly proportional ayalingana twatse to the amount of blessings we receive from God. namandla ke okanye nobungakanani bentsikelelo esinozifumana The kuThixo. Bible says that the woman, after Emveni kokuba lo mama all the vessels were full, zonke izeli it imiphanda, is then that the oil stopped. kulapho ke iye yaqamka khona ioli. It is then when the oil stopped. Kulapho iye yaqamka khona ioli. The Bible then says iBhayibhile ithi the woman, after filling the vessels, emveni kokuba eyizalisile imiphanda she went back to the prophet. wabuyela kumprofeti. I love this woman Ndiyamthanda lo mama because every time she receives a blessing, ngalo lonke ixesha efumana intsikelelo, because she knows the source ngenxa yokokuba eyazi okokuba ivela of her blessing, umthombo wentsikelelo yakhe, she goes back to the man of God. uyaphinda ubuyela kwindoda It is kaThixo. important that every time we receive blessing, Kubalulekile ngaxa lonke sifumana intsikelelo it is to go back to the man of siphinde God. sibuyele kwindoda kaThixo. The man of God then says, Ithi indoda kaThixo, take these vessels, thatha ezi zitya go sell the oil. uyokuthengisa ioli.
She then goes and sells her. uyahamba athengise le oli. She goes back to the prophet and says, look, Abuye aze kumprofeti athi I have made so much money. uthi ndenze umyinge wemali The engaka. Bible then says, the prophet says to the woman, iBhayibhile ithi wathi lo mprofeti kulo mama, pay your debt. hlawula amatyala akho. With the profit that is left, Ngenzuzo eshiyekileyo. it is for you and your family to make a living. Ngeyakho kwakunye nosapho lwakho. I'm here to present a God Ndilapha ukuze ndizise uThixo that reaches in the darkest valley ofikelela kwintili ezimnyama. and takes us from our debts Asithathe obenzulwini bethu and puts us on a higher ground. asibeke kwindawo eziphezulu. Don't worry if there are no men to stand in the gap. Ungakhathazeki okokuba kukho umuntu kunokuma. There is someone who stands in the gap forever. Ukhona umuntu omayo kweli thuba ngonaphakade. The woman, Umama when the story started, xa beliqala ibali it started on an ugly note. liqale ngenote embi. The Bible says iBhayibhile ithi it introduces the woman ibizisa umama and introducing her according to her condition. imzisa ngemeko yakhe. It is very important that as a man to never leave a woman Kubalulekile okokuba njengendoda ungaze umshiye umama in a situation of death, ekwimeko yamatyala. lest you were not an example to stand in the gap Hleze ungabi ngumzekelo wokuma ethubeni. and she does not know where to go. Angazi apho makaye khona. Stand in the gap. Yima ethubeni. I'll start with the woman. Ndizaqala ngomama. If there is a single parent, Okokuba kukho umama oyedwa. if there is a lady that does not have parents Okokuba kukho intwazana nayo ngenabazali. and you want to stand in the gap, Ofuna ukuma athi ndiyama ethubeni. God is saying this morning, uThixo uthi namhlanje stand in the gap. masime kulo ithuba. Must remember that God doesn't call the qualified, Khumbula okokuba uThixo akabizi umuntu ufanelekileyo, but He qualifies the called. kodwa benza bafaneleke aba If you babiza. are looking at your situation Ngoba uthe xa ujonga imeko yakho and you find yourself unworthy of being in the gap, wazifumana ungafanelekanga okokubume God is ethubeni. saying this morning, uThixo uthi ngalentsana as a woman, njengomama, as a female, njengomuntu obhinqileyo, stand in the gap this morning. yima ethubeni namhlanje. If there's a man in the house Ngoba kukho umuntu ongutata who namhlanje has not stood in the gap, ongakhange ame who kulo, has not taken ongakhange ayithathe the family ifamily yakhe and led by an example, ayikhokhele and they ngomzekelo, want to say this after, ofuna ukuthi ngalenhlwa I want to be a man. ndifuna ukuba ndibe yindoda. If God is looking for a man, Okokuba uThixo ufuna indoda, let him look nowhere else. mangakhangeli kwenye indawo, I am here, Lord. ndilapha ngoku. If there is someone Uba today kukho bani who namhlanje says, I will forget about who I othi am, ndiza kulibala ngokuba ndimbani, I am willing to stand in the gap. ndilungele okokuba ke ndiyime ethubeni. Let us stand. Masiphakamile. If there is a man and a woman Okokuba kukho umuntu ongumama that notata is willing to stand in the gap, abathi sinako siyafuna okokuba sime ethubeni, irregardless of the situation I find nokokuba myself, imeko endizifumana kuyo ithini, irregardless of who I am, nokokuba ndingubani, I want to stand in the gap. ndifuna okokuba ndiyime God ethubeni. should never look for men Thixo afunekanga akhangele ndoda nje if you are there. okokuba ndikhona. Stand in the gap. Yima ume ethubeni. The call is not only for men, uThixo akabizi madoda odwa, it is for young gentlemen also. uthi nakuni bafananyana abancane. If you saw the Sabbath school this morning, Ukuba benibonile isikolo sesabatha sithe ngalentsasa, amaxhego mawaphumle. we said otata must relax. As young men, we want to stand in the gap. Njengabantu abatsha sifuna ukume If ethubeni. there's a young man that is willing to stand in the gap, Okokuba kukho umuntu omtsha othi ndifuna ukuma kulo ithuba, it doesn't matter how old you are, akukhathaliseki noba ungakanani, as long as you're willing to stand in the gap. as long as ufuna okanye ukulungela ukuba mawume ethubeni. As we pray, I'll ask
Umfundisi asondele ngaphambili Ndiza kucela umfundisi xa sithandaza asondele to pray for men who are willing to stand in the gap. azothandazela amadoda athi siza kuma kulo ithuba. To pray for women who want to be in the gap. Athandazele omama abathi nathi nothi imeko zithini sabuma ethubeni. If we find men this morning Okokuba sifumana amadoda who never stood in the gap, angazange ame kulo ithuba. this is the time to be giving yourself to God and being the gap. Lixesha lokokuba ke umuntu asondele kuThixo ame kulo ithuba. Stand aside for them. Sicela mthwake usihlabelele 114 ukho qanga luvuwayo. Nkosi ethandekayo, Ntandozo nomhlabathi, nemithombo yamanzi. Siyakubulela Nkosi. Ngothando nenceba yakho. Usigcinile Nkosi ebudeni beveki. Wasikhusela kuzo zonke indolo zikaSathane. Unenjongo ngathi kule weekend. Ukuba Nkosi sizokondleka ngabantwana bakho. Nkosi ethandekayo, siphila phakathi kwale Ginsberg, phakathi kweliqonga. Singabantu abame egameni lakho. Sirepresenta izulu onganyaniseki. Sibaninzi Nkosi apha sibukele omama bethu, osista bethu bexhatshazwa ngamadoda kumila afana nathi. Sithule because we are afraid to stand in the gap. Nkosi ethandekayo, silapha singamadoda. Simile sibukele ontanga bethu bebaleka abantwana babo bengabondli, and we are afraid to hold them accountable to stand in the gap. Nkosi ethandekayo, simile silapha sibukela abantu beflathela ifamily zabo, beflathela abazali babo, and we keep quiet while we have an opportunity to stand in the gap. Nkosi baninzi abanye balapha enkonzweni, they stand in the gap apha enkonzweni, but in their families they refuse to stand in the gap. Silapha Nkosi ethandekayo namhlanje sisithi mangabikho nenye indoda engumsabatha apha eGinsberg.